Ambo tadi pengurus dak do tagak yang bose manyampai. Ne na ba? Iko suruh pengurus Surawawa. Suruh pengurus. Surawawa. Dak yo nalaga ko yo nalaga. Suruh pengurus Surawawa. Rumawa adalah. Ito, Surawawa adalah. Berarti ko yung Surawawa. Nyalang puaso rencana pengurus boleh sa pakai awak piko nak sepakai awak di ro kena Surawawa nak mau pakai to pengurus lewa nyalang puaso nanlah kapua bantu ai ko ha ko punya ko dah ko nak akan bantu ada na nyalang puaso lupa nak nyaman deh ibadah bulan puaso kecek pengurus ko cat satu Surawaga gana ihai ba kami kira ada itu salah dicat dia na kece pengurus dicat satu dia na Surawaga baan na mo din naradya diolot-lotiangan dua dalam Surawaga dicat nyaman di paso tidak na lawa siko semayang tarawih nyaman orang semayang tarawih di siko dan karena asli tak rancaan awak lah dapet di sinan fi pahaloen tu. Jadi bahal kiro-kiro dia waktu. Iyo rencak wacap Surawaga ko sa balik sa dulo na lang atau tidak. Tidak pernah ini dia. Jadi beko langsung kamu saya pengurus.